Omwana wakeshongora aka mbwenu hoona owakuhirwa nk'ogu akamubona omukazi ogu omu omuntu naija kumwiha nkahi? Mbwenu aye mbwenu agira oku anyeshongorera gye orora nyabura we. Omukuru Masego si nogamba ki? Hati iwe hati okugyenda osinikire amaino hati ekyo ekyo nikimanyisa ki? Nangwa nashanga nohurira akeshongoro. Beitu na hati tokajunwaga? Tojunwa? Nangwa ogwo omukazi anyeshongorera gye munonga. Haza ku orikugamba ekyo okukunda tibambe hurira oku arikwe. Buzima si okuba. Hati watandika akantu kaawe k'okucekyera, hati obwo watandika. Hurira mwana we. Beitu hati notererera ahansi ngu ente zangye ihweho aha, noyo beitu ekyakikureetsire n'enki? Ogwo omweshongozi nangwa nimukunda munonga kandi waaba nomwenda esegi nimukureetera. Naiwe nomukunda? Esegi nimukureetera nimumanya munonga. Hati shi iwe nomumanya nkaiwe nomumanya hoki ogwo omweshongoro omweshongozi otwire natweshongorera omu magyenyi iwe nomwiha? Esegi nimureeta esaha egi. Omweshongozi akeshongora omu bugyenyi bwa Kwesiga Bukanga yayeshongora obu bwagye tukaba turi nanka Kyakabunga yaija nagamba ntahire obugyenyi bw'ogwo mwana Rwakihindi turi buseeri okwo nayo akaari mbwenu hati nkaiwe nomwiha hi? Waaba nosiba esegi ngamba nyowe mureete. Mbwenu Torikubaasa kumureeta Nimureeta esaaha egi nimureeta. Torikumureeta. Nimumanya munonga nimureeta. Torikumureeta eriiwe nkakwitire. Mbwenu mbwenu hati iwe nkuhe ki? Ku oramureete, ku oramureete, ninyiteera ente omu nte zangye ninyikwa. Esaaha egi kamureete. Kamureete esaaha egi. Reka mureete. Ninyikwa reeba ku amureeta tere. Mbwenu reeba reeba rukate bunu nimureeta ni ati obu yaizire kucekyera tokuba obu yanateera emitsindo nashusha emboga rukate. Orikuhakana buzima mbwenu shi nooha orikuhakana taata? Ogu namureeta. Ogu orikuba gwizire buzima ente nozitunga Iriya nateeza empaka mbwenu shi eki tikukureeta. Mbwenu nooba mugaiga. Tiwe noora. Nikyo kyabaraasa Tiwe ogu namureeta. Mpa ente yangye. Omwana w'otwire nindeeba omukyenyi gwera nindeeba ninkureeba ninkureeba kyakabungo ishi tukabutaha wakwesiga turi bukanga ndamutsa mama ndamutsa aho bambi ai bambi oreire gye oreire gye mama ai bambi hurira weena oku ndikushusha nk'owataaha omu iguru ai bambi shana niiwe Nyowe mpa ente yangye ngyende esaaha shana egi. kureka niiwe niiwe orwigi rw'iguru Mbwenu mwana wogira oku oteera oti oshongora twawe oti tukangarura omu mbabazi nakumba nakiri bushikire nagiire kugira ogu natanga omuntu nabongire ku nagaruka omu mbabazi. Ai bambe ai bambe waaba nogamba ki? Ente yangye hati ningyenda ente yangye. Arugaho baitu hati niiwe ninkuha ente hati nkiiwe ente ningikuha ngu ogite. Nanye niinyenda kunywa amate. Hati ente nanye nyowe ninteera hati iwe ninkuha ente ngu ogite. Torikureeba bashemereire ente? Nakuha ente buzima. Yebare nakuha ente. Ente ei naaniza kuha mbwenu naagiha ogu. Yebare maama ayambe hurira mwana oku yampika gye. Yebare nakuha ente. Yebare na iwe mwana we. Iwe. Orakareeba owaana aka obuseeri ogu omwana owako ahansi nkahurira ngu ari n'empunu eyeherize kugira oku yaazaara naija kukuheereza empiiha nookoresa. Yebare reka tucumuke oku. Tucumuke abantu. N'obugyenyi bwangye niiwe oraabukora.